Dice que la fuerza rígida, amiga mía, la A ver, fuerza con J, ¿qué pasó con la fuerza rígida? agotó el Madison Square Garden, o sea que el Madison se agotó, no es cierto. Sí. Se agotaron los boletos y que se consolidaron como el sonido de la calle en los Estados Unidos de Norteamérica. Estos muchachos representan la música mexicana de calle y ya conquistó el corazón financiero y cultural de los Estados Unidos. Pues aunque pues, han enfrentado críticas por la seguridad en los eventos, por sus letras explícitas, su éxito demostrado que el regional mexicano es el sonido de la generación Z.